Si por miedo no avanzas, nunca sabrás lo que es el caminar. Si por miedo no haces lo que has venido a hacer, nunca sabrás cuál ha sido tu destino final. Si por miedo no haces nada, estás encarcelado, estás encarcelada dentro de tu cuerpo, estés donde estés. Si por miedo no te dignas a ser tú, jamás sabrás quién viniste a ser. El miedo te controla y solamente hace que te quedes donde estás. Ahí tu cuerpo está a salvo. Incluso aunque tu cuerpo no esté a salvo, es lo único que conoce. Es como si subieras esa montaña por un camino establecido, por el cual ahora mismo no te quieres mover. Algo te detiene. ¿Qué ocurre si sales de ese camino y te dispersas y te distraes? Encuentra de nuevo esas ganas de vivir. Encuentra de nuevo esa fe en ti. Encuentra de nuevo esa ilusión. Si yo confío en ti, ¿por qué no lo haces tú? Nada de este mundo es tan grande ni tan pequeño como tú. Todo importa y todo tiene su importancia, lo mismo que tú. Si tú no cumples tu función, los que te persiguen, los que te siguen, los que están contigo, no pueden hacer su función. Todo se detiene si tú te detienes. Así de importante eres. Llegará un momento que el impulso que sientes en tu corazón será más grande que tu temor. En ese momento ya no habrá dudas. Y ese camino establecido simplemente lo saltarás, continuarás, pero no lo disfrutarás. Porque estarás corriendo con la prisa de no llegar. Mejor hacerlo ahora, poco a poco y a tu ritmo. Pues al miedo vencerás.